pater locus. Atque devoti petimus, quod solus a sede Patris mundi salus obteneris. Hunc bellum terra, hunc mare, hunc noctem quod Deis est, auctorem adventus tui laudantem exultans cantico. Nos quoque equi sancto tuo redempti sumus sanguine, ad locum natalis tui in hunc novum concidimus. Iesu, tibi sit gloria, qui natus es de Virgine, cum Patre et almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Bethlehem, ecce in hoc parvo te refore animae caelorum conditor natus est. Hic involutus pannis, in praesepio es reclinatus. Hic visus a pastoribus, hic demonstratus a stella, hic adoratus a Magis, hic ceciderunt angeli dicentes: Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Alleluia. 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 Hic notum fecit Dominus, alleluia. Salutare sum, alleluia. Oremus. Presta quaesimus, omnipotens Deus, hunc natum his Salvatore mundi, sicut divinae novae generationis es auctor, ita ad immortalitatem illis largitor, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Quando venit ergo sacri plenitudo temporis, missus est a pace de Patris, natus orbis conditor, atque ventre virginali carne factus prodidit. Vagit infans inter arcta, conditus praesepia, membra pannis involuta, virgo mater adigat, et pedes manusque crura stricta pingit fascia. Aequa Patri Filioque inclito Paraclito, sempiterna sit beatae Trinitati gloria, cuius alma nos redemit atque servat gratia. Amen. Maria autem postquam peperit filium suum primogenitum, et pannis eo involvit et reclinavit in hoc praesepio, quia non erat locum in deversorio. Consideravi opera tua et expavi in medio duum animalium. Oremus. Domine Iesu Christe, qui ad informata corda nostra pauperem dignis inter animalia in hoc praesepio apparere dignatus es, presta quaesimus, ut pauper et humiles semper gradientem in terris aeterna mansionis gaudia inter angelorum choros habere mereamur in caelis, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ibant magi, qua vederant stellam sequentes praevia, lumen de cui lumine Deum fatentur munere. Iesu, tibi sit gloria, qui te revelas gentibus, cum Patre et ambo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Intrantes magi ad campum contiduerunt puerum cum Maria mater eius, et procedentes adoraverunt eum et apertis auris suis obtulerunt et munera aurum et et myrrham. Reges Tharsis et insulae hic munera offerent. Reges Arabum et Saba dona aducent. Oremus. Deus, qui in hoc parvo terrae foramine Unigenitum tuum gentibus stella dulce revelasti, concede propitio, ut coenatu fidei coniuvimus, usque ad contemplandae spes venturae certitudinis perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salvete, flores martyrum, quos luctus in soli limine Christi sepultor sumptuit, cecurbum nascentes rosas, vos prima Christi victima, grex immola volute Dei, Adam sub ipsam simplices palma et coronis conitis. Iesu, tibi sit gloria, qui natus es de Virgine, cum Patre et almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Herodes vidensque nihil usque esse da magis, iratus est valde et mittens occident omnes pueros, qui aderant in Bethlehem in omnibus finibus eius, ab matre et infra secundum tempus, quos quaeserant a magis. Herodes iratus occidit multos pueros. In Bethlehem et in. Oremus. Deus, qui praeconio innocentes martyres, non loquendo sed morendo confessi sunt, da, quaerimus, ut fidem tuam, quia lingua nostra loquitur, etiam moribus vita fatetur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.